Дахчан пандар оазаца вайна корадоаргда керда хьалха дайза доаца наькъаш. Вахар тайп-тайпарча бесашца хозаргда укхун мукъамаш. Моаршал да шуга, мехкахой! Эфире мукъама проект «Дега оаз». Ер сайре вай самукъадоаккхаш дӀахьоргья аьнна хет сона, хӀана аьлча тха программе юха а дакъа лоацаш ба Овшанаькъан ГӀапури, Ӏумарханаькъан Мухьмади. Маьрша доагӀалда шо. ГӀапур, хьа дахчан пандар аз хьога юха дӀалу. Хоза хийтар хьона? Геттара хоза хийтар. Лакха ховш даларе, кхы а дикагӀа дар. ХӀанзарча наха мишта тӀаэц пандар, шуга хаьттача? ХӀанз болча наха, современни ма бий вай. ХӀанз сога хаьттача, вай къаман хӀама лораде безам болаш бац цхьабараш. Цхьабараш чӀоагӀа хоза хет пандар, е каьхат пандар, е чӀондар локхача хана чӀоагӀа хоза хет, ладувгӀаш чӀоагӀа хоза хет, дукха йоккха ладувгӀаш. Сога хаьттача иштта, вай къаман сий лорадеш саг ца хуле, вай къаман хӀама дусаргдац. ТӀаккха дахчан пандар лорабар мел лоархӀаме да? Дахчан пандар лорабар чӀоагӀа лоархӀаме да, масала, чӀоагӀа дукха истореш я укхунца, иллеш да укхунца чӀоагӀа, истореш йолаш вай къаьна. ТӀаккха ер вай лора ца бой, еррига вай культура, вай къаман сий, деррига дӀадода укхунца. Ер локхаш ца хуле, ер дӀа ца бовзе массанена. Эггара хоза хеташ оаш леладу гӀалгӀай Ӏадат малагӀа да? Эггара сона хоза хетар Ӏадат вай къаман лоархӀам яхар да. ВоккхагӀа сага лоархӀам беш, Ӏодехьа воагӀаш цун де дика ювцар. Сога хаьттача, лоархӀам ца хуле, вай гӀалгӀа хургдац. ХӀанз цхьа хоза мукъам боаккхаш дӀахо дӀаяхийта вай программа. ХӀанз аз локхлу мукъам «Ловзар» яхаш ба. Ӏадаташ дӀадоале фу хургда аьнна хет хьона, Мухьаммад? Ӏадаташ дӀадаьлча, сога хаьттача, къаман дӀадаргда, культура дӀаяргья, деррига дӀадалкхалс. Из бахьан лораде дезаш да из, вай декхар да из лораде. Вайна ма харра, дукха тайп-тайпара мукъам инструменташ ма йий вайна. ТӀаккха пандар боацаш, кхыйола инструменташ йовзий шоана? МалагӀа яраш йовз шоана? МалагӀчарца болх баьб оаш? ХӀанз дахчан пандари гитара локх аз. Ӏомабе укх са гитара. Гитара локх ховш сона. Сольфеджио яха, гитара са ухача хана автоматически сольфеджио ах веза са. Сольфеджио из фортепиано Ӏомабу цига. Сона чӀоагӀа хоза хеташ яр инструмент йоацаш гитара хет. Гитараца дукха илли ала йиш я, западный илли ала йиш я, любой хьона керттера доагӀа илли ала йиш я гитараца. Укх инструментаца ала йиш я, ну, цхьалха хургда, кхоссараш бац. Кхы пианино чӀоагӀа хоза хет сона, из локхача хана интересно хул цун оаз, илли оалача хана чӀоагӀа хоза хул цунна. Мукъам баккха гарга этташ санна хет сона, шоана фу хет цох? ХӀанз аз аргдар мукъам вай къаман чӀоагӀа къаьнара илли да. Оаш пандар локхаш къахьегача хана дуккхача берий цу инструментаца чам хургба аьнна хет сона. ТӀаккха из Ӏомабе безам болаш, бакъда цох шеко йолаш бола нах бий, бераш къаьстта. Царга фу аргдар оаш? Фу аргдар оаш царга? МалагӀа хьехар дергдар оаш цу берашта? Цу берашка аз аргдар, нагахьа санна шо ший къаман сий лораде безам болаш дале, укх къаман шо нах дале, гӀалгӀа шо дале, инструмент оаш Ӏомайойх, ший къаман сий лорадергда оаш, хала дац шоана, дӀадоладеш хала хургда, бакъдар дезе, пӀелгаш лазаргда, безам хургбац ер Ӏомабе. Но оаш къахьеге, чӀоагӀа дика хургда шоана. ДӀахо шуга Дала аьнна хаттар да са. Коа карт эшаш дола гӀо деш хьожий шо? ЦӀагӀа гӀолла гӀо деш хул аз, нана хьавехача, цунна новкъостал ду аз, да, цӀагӀа гӀолла хӀама беспорядок хул, например, порядок хьае, еррига хӀамаш дӀа а нийсъе, ара гӀолла, да, тха да, цхьа хӀама тоаеш хуле, Хац сона, ремонташ хуле, но цига новкъостал ду аз. ДӀахьавийхаш гӀо ду аз да. Из сона хоза ца хетар тема, бакъдар дезий. Тха цӀа иштта къа доккха дац, но бе безаш болх дукха хул наг-нагахь. Нанас хьавийхе, е дас хьавийхе цхьа хӀама хьаде, цар царна лерхӀам аз лелабе болаш, царна хоза хеталуш, аз царна новкъостал ду, цӀагӀа цхьа хӀама де дезаш хуле, сай нагахь могий, сай мел мог аз хьаду цига мел дар. ТӀаккха шоай вахаре мишта лелабу оаш мукъам? Мичахьа лекъ оаш илеш? Эггара дукха аз ер панда локхаш моттиг са цӀа да, са комната аз дукха локх аз цига, са хоза хет укхунца ала илли. Наг-нагахь тха цига хьаьший хьабоагӀа, вежарий хьабоагӀа, вежарий хьабийцал тӀехьа царна дика чӀоагӀа хоза хет, ловзар оттадоагӀа наг-нагахь укх пандараца. Халхабоал, иштта цунах хьавийхача, е свадьба хьавийхача, е цунах выезда, концерта хьавийхача, цига локх аз ер пандар. ХӀанз цхьа хоза мукъам баккха вайна. ХӀанз аз укх пандараца илли а да, «Гимн дикой дивизии» яхаш да цун названи. ТӀаккха ишкол чакхъяьккхачул тӀехьагӀа деша мичахьа отт, уйла йий оаш? 11 класс яьккхай аз, 11 класс яьккха ца могаш хуле, ийс класс йоаккхаргья аз. Вообще дикагӀа лоархӀа хила безам бар са. Эггара хьалха аз дарба деш вола саг са да хургва. КӀезига проблемаш йолаш ва из са дегаца. Дала деза ма. Дала ший амале аз хьал дарба де деза са кулгашца. Дала аьттув боаккхалба. Эггара дикагӀа йола профессия Ӏа хержар? Со ийслагӀа класс яьккха саг ва, сога хаьттача хьатӀайоагӀача хана компьютерца болх беш хӀама хургда, электроника, мел йола хӀама, телефон чу, интернет чу, дуккха хӀама цунца лаьца хӀама хургда. Со гӀазкхий аьлча программиста водаш ва, программиста, кибербезопасность яхача направление, компьютерца болх беш саг хургва-кх со. Боккхийча наха ловцаш доахий шоана, оаш лакха пандар хьахезача? Мухьаммад, хьога фу оал? Боккхийча наха ловцаш боахаш хул, ловцаш доах, вай къаман сий лораделаш оал, вай культура дӀаергйоацаш, дукха историш ма хулий укхунца, вай историш лораелаш йоах, боккхийча наха оалаш хул шоана тӀехьа тӀабоагӀачарна Ӏомабелаш уж, вай къаман сий лораде долаш, вай обычаи, традиции. Ер пандар аз локхача хана боккхийча наха аз хьахеза чӀоагӀа гӀа да болх, пережить яь моменташ наг-нагахь, из дагалоац цар. Укх пандарца аз оалача Даймохк илли да, чӀоагӀа депортаци лаьца илли да из, из хьадагадеха чӀоагӀа хоза хет царна ер ладувгӀа. Дикка баркал хилда шоана тахан укх программе шо хьадахкара, дакъа лацара. Иштта хоза иллеш оаш дахара, хоза аз деннача хаттара жоп даларах. Хьона хилда Даьла раьза хилва. Даьла раьза хилва шоана. Хьамсара мехкахой, цу тӀа оаха ерзаю тхоай программа. Культура дӀаяьлча къам хургдац, из лораеш, дегӀайоалаеш, беркате, эздий тӀехьакхаеш даха Дала низ лулба вайна. Маьрша дахалда шо.